Imene mutu wake akuti Imfa. Nyimboyi yajambulidwa mwapamwamba ndipo ma director ake anaonesesa kuti uthenga umene uli mu nyimbo upezekenso mu kanema amene anthu azionera malo osiyanasiyana. Now nyimboyi, verse 1 mpaka na verse 2, mwachidule nyimbo yonse yayimbidwa mwakuya kwambiri. Komano bwanji tifotokoze pang'ono-pang'ono, potengera kuti aliyense amatha kumvera zinthu mosiyana, koma bwanji mulole kuti musiku la lero tiyitambasule panopa pa Sam Mavita TV. Mu zoona zonse zimene ndazigwirira ntchito zija zizakhale ndi munthu wina, zizasale ndi munthu wina. Zonse zimene ndazivutikira, like mkazi, banja, ana, ntchito, chuma changa chonse, azatengedi munthu wina. Ndikusamvesesa kwenikweni kwa zinthu mmene kumakhalapo. Just imagine mukugwira ntchito, kaya muli ku South Africa, kaya muli ku Malawi, koma kungomwalira lero, wina wake azakhala ndi katundu wanu, wina wake azakhala akuyang'ana mkazi wanu kuti azamtenge, wina wake azakhala akuyang'ana kuti azikatuma ana anu. Ndi zinthu zopweteka. Now imfa di imabwera mu zinthu zokuti aliyense sangayembekezere. Imfa imabwera mu zinthu zokuti aliyense sangakhale wokonzeka kuti mwina mwake mawa ndimwalira, mwina mwake siku lakuti lakuti ndikhonza kumwalira. Now poganizira za zinthu zonse zimene munthu umakhala ukugwirira ntchito kuti uzapeze mtendere pamawa, umaganizira kuti siku lake ndizamwalira, izizi wina azazitenga, mkazi wangayi wina azamunjoya. Wow, hey, this one is na wow. Tiyeni timvere verse 2 kuti ili motani. Now verse yachiwiri ikuyamba ndi kukumbusa kuti mu casket muja simungakhale kunjoya, mulibe sofa, mulibe kudyerera kwina kulikonse, mulibe mapwando, mulibe ma party. Mmene muja muzakhalamo inuyo nokha basi. Komano ngakhale kuti nyimbo yonseyi alankhula zimene zizi, pali mawu akuti ndi odala iwo amene anyema kamene ali nako, ndi odala iwo amene apereka zimene ali nazo, ndi odala iwo amene amatengapo gawo la zimene ali nazo. Kodi inuyo mukakhala ndi chakudya mmagawira ena amene alibe? Mukatenga scaftini kuntchito, kupezekano kuti nzanu ina sanatenge scaftini, simakakhala pa mtengo panokha ndi kukadya zakudya, kenako mukakayambira ntchito ndikumakalankhula ma joke cholinga kuti nzanu aziseka, mwadya nokha, mwakhuta? Mukakhala kuti muli ndi ndalama koma nzanu alibe, mwina muli ndi galimoto, mmayenda pa galimoto ndikumadusa anthu ali pansi akupita kumene mukupitako, mu galimotomo mulimo nokha? Koma funso ndikumati, imfa ikazabwera, mukudziwa kuti zonsezo zizasala ndi anthu ena? Odala iwo amene anyema kamene ali nako. Iyi ndi nyimbo ya tanthauzo labwino. Iyi ndi nyimbo imene Dan Lu chaka chino tikhoza kuyankhula kuti watulusako nyimbo at least imene aliyense akhonza kuyilingalira momveka bwino kwambiri, ikhonza kubweretsa umodzi pakati pa Amalawi. Ndi odala iwo amene anyema kamene ali nako. Ndi odala iwo amene achita subscribe ku Sam Mavita TV. Nyimbo iyi cholinga chake chenicheni ndichongofuna kukumbusa anthu kuti zapaziko zonse zimene timakhala chetechete, timakhala moyo odzitangwanisa, zapaziko zonse zimene timakhala moyo nkumadana ndi anzathu cholinga kuti ife tichite concentrate, kaya ndi ma degree, kaya ndi ndalama, kaya ndi kutchuka, kaya ndi china chilichonse chimene mukuganizacho, ndi zachabechabe, sitizazitenga, tizazisiya. Sam Mavita TV, kodi mukudziwa kuti kungochita subscribe kokha sikuti mmaluza china chilichonse, koma kumangokhala kufuna kuonesa kuthokoza pa zinthu zimene mukuzinjoya? Chonde ngati